אונז האלט מיר דא דף פ ז פז עמוד א', און דו ווייסט דא א אינטערעסאנטע זוהר וועגן רבי שמעון בן פזי, אינטערעסאנטע מעשה, איך געדענק נישט די מעשה, איך געדענק בערך די מעשה, וואס איז געווען אז רבי שמעון בן פזי איז געווען א בחור אין ישיבה, האט ליב געהאט געלט, ליב געהאט געלט, איינער געברענגט עפעס א שיינע בעכער אין ישיבה, איך געדענק נישט, איך געדענק נישט די מעשה, עפעס, איך מיין די idea איז געווען אז רבי שמעון אדער רבי פנחס בן יאיר, איינער האט אים געזאגט אז אויב גייסטו לערנען גייסטו באקומען די בעכער, און אזוי האט ער אים געהאלטן אין ישיבה, בעת ער האט גענוצט זיין נאר זיין זיין desire פאר גוטע זאכן צו motivate ן צו לערנען, און בעיסיקלי כ'מיין ער האט אים געזאגט אויב וועסטו בלייבן לערנען פאר א וואך איז וועסטו באקומען דאס, און eventually האט אים אזוי אריינגעברענגט ביז ער האט עס אפילו נישט געוואלט, I don't know, very nice story, whatever, כ'געדענק נישט די מעשה, כ'געדענק ס'איז געווען זייער א beautiful מעשה. Anyway, וועגן דעם געבן די רעבעס היינט אויך ניין, candies. איז די מעשה, יא אבער די. כ'געדענק אז ס'געווען עפעס א, ס'געווען א מורא'דיגע ending צו די מעשה, כ'מיין אז די מוזיק האט ער געהייסט באקומען אויב דו לערנסט, נאכדעם האט ער געלערנט און ער האט שוין נישט געוואלט, און נאכדעם געדענק איך שוין נישט די מעשה, אבער מ'האט אים גערופן פאזי וועגן דעם, וועגן ס'פאזל. Anyway, איז לערנען נישט מיט חיים אברהם שמעון ריחם בן ישראל דוד, זיי מיר אן די משנה דא, השוחט ולא כיסה, איינער האט געשאכטן און נישט מקיים געווען די מצוה פון כיסוי הדם, וראה אחר, און א צווייטער האט געזען. So, שמעון זעט ווי ראובן שעכט און האט נישט געמאכט קיין כיסוי הדם, איז שמעון מחיוב צו מאכן כיסוי הדם. Okay. חייב לכסות. כיסוי ונתגלה, אויב איך אליין האב געשאכטן, און איך האב צוגעדעקט די בלוט, איצטער איז געקומען די ווינט און אוועקגעבלאזן די זאמד וואס איך האב געלייגט, איז די הלכה איז פטור, איך האב שוין געטון מיין מצוה. כסהו הרוח חייב לכסות. אויב די ווינט, לאמיר זאגן פארקערט, איך האב נישט צוגעדעקט, און די ווינט האט עס צוגעדעקט, דעמאלטס נאך אלץ בין איך חייב לכסות. So אין די משנה איז געשטאנען דריי הלכות. איינס, אויב איך האב נישט געמאכט כיסוי הדם ווי דו זעסט, דארפסטו מאכן כיסוי הדם. צווייטנס, אויב איך האב געמאכט כיסוי הדם, און די ווינט האט עס אויפגעבלאזן, האט עס אויפגעדעקט, דארף איך נישט מאכן נאכאמאל כיסוי הדם. און די דריטע הלכה איז אויב עס האט זיך אליין צוגעדעקט, נאך אלץ דארף איך מאכן כיסוי הדם. חייב לכסות. תנו רבנן, ושפך וכיסה, מי ששפך יכסה, so די מצוה איז אז דער וואס האט עס געשאכטן, ער דארף עס, so די מצוות כיסוי הדם ליגט אויף וועם? אויף די שוחט. שחט ולא כיסה, וראי אחר, מנין שחייב לכסות, וואס אויב די שוחט האלט נישט ביים צודעקן, ווי ווייסט מען אז אן אנדערער דארף עס טון, ווי ווייסטו שנאמר, ואמר לבני ישראל עזרו לך בני ישראל. פיין. So אוודאי די מצוה מן המובחר, די מצוה איז רמיא, די מצוה ליגט אויפן שוחט, אבער אויב די שוחט האלט נישט ביים טון דארף א צווייטער עס טון. וועגן דעם ערב יום כיפור ביי כפרות דארף מען בעטן די שוחט רשות, ווייל ס'איז זיין מצוה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תניא דאך. ושפך וכיסה, במה ששפך בו יכסה. מיט דעם וואס ער האט שופך געווען, מיט דעם וואס ער האט געשאכטן, וואס, מיט וואס האט ער געשאכטן? מיט זיין האנט, מיט דעם דארף ער מכסה זיין. נו, לאפיקי, שלא יכסנו ברגל, ער זאל זיך נישט צודעקן מיט די פיס, שלא יהא מצות בזויות עליו, אז די מצוה זאל נישט זיין בזוי אויף אים, ס'איז דא א מצוה פון כיסוי הדם, טו עס נישט, שטויס נישט זאמד מיט דיין פיס, טו עס מיט די הענט, שלא יהא מצות בזויות עליו, ווי די גמרא אין שבת זאגט, אז דאס אבי דכולן דם, אז דאס איז די מקור אין כל התורה כולה פאר די קאנצעפט פון ביזוי מצוה, מען טאר נישט מבזה זיין א מצוה, א מצוה דארף מען רעספעקטן, מען דארף עס dignify ען, מען טאר נישט מבזה זיין, זייער א וויכטיגע זאך, ווייל ס'האט, און די רמב ם זאגט ווייל א מענטש איז מבזה א מצוה איז ער מבזה די אייבערשטער נישט מבזה די מצוה, די מצוה איז זאמד, ביסט מבזה זאמד? קענסט נישט מבזה זיין זאמד, נאר דו ביסט מבזה דער וואס האט געגעבן די מצוה, אויב דו טוסט א מצוה פון כיסוי הדם און דו שטויסט זאמד מיט דיין פיס, האסטו מבזה געווען די אייבערשטער, לאז מיך אפ די זאמד, לאז דיך אפ די chicken, האסט מבזה געווען דעם אייבערשטן, וועגן דעם ווען מען טוט א מצוה דארף מען עס טון מיט א כבוד, מיט א דרך ארץ, מיט א sensitivity, און מען דארף, ס'איז א מורא'דיגע וויכטיגע יסוד אין די צוגאנג פון א מצוה שלא יהא מצות בזויות עליו. תניא אידך, ושפך וכיסה, מי ששפך יכסנו. פיין, דאס האבן מיר שוין פריער געזען. אבער דאס נעמט אונז צו נאך א קאנצעפט אין מצוות, און אין די חשיבות אין מצוות, אז אז א מצוה האט א חשיבות, און ס'איז דיין מצוה דארפסטו עס טון. און ווען דו לאזט א צווייטן טון דיין מצוה ווייטער איז בעצם א זלזול, alternatively ווען איך כאפ אוועק דיין מצוה האב איך דיך אוועקגענומען די most valuable זאך אין די וועלט, right? ס'איז א real, ס'איז א עכטע תביעה, ס'איז א עכטע טענה. מעשה באחד ששחט וקדם חברו וכיסו וכיסו, so איינער האט גע'שחט'ן און א צווייטן האט געמאכט כיסוי הדם פאר ער האט געלאזט די שוחט טון זיין מצוה, וחייבו רבי גמליאל ליתן לו עשרה זהובים, האט רבי גמליאל מחייב געווען ער זאל אים געבן צען זהובים, דאס איז אסאך געלט, פארוואס? האט מען געגעבן א מצוה, א מצוה קאסט צען זהובים, איבעיא להו, די צען זהובים איז שכר מצוה אדער שכר ברכה? איז עס די מצוה אדער איז עס די ברכה? למאי נפקא מינה? זאגט די גמרא, לברכת המזון, וואס איז מיט א ברכה, מיט א מצוה וואס האט פיר ברכות? so אויב ס'איז מצד די מצוה שבו, ברכת המזון איז איין מצוה, איז דעמאלטס דארף, אויב איך, אויב דו האסט א רעכט צו בענטשן, איך האב געגנב'עט דיין בענטשן, איז דעמאלטס, לאמיר זאגן אונז עסן מיר ביידע א סעודה ביי ביי איינעם, און ער האט מיך מכבד געווען מיטן בענטשן, און דו האסט עס אויסגעכאפט, אין יענע צייטן נאר איינער פלעגט בענטשן האט מוציא געווען יעדעם איינעם, so דו האסט מיך אויסגעכאפט, so יעצט האסטו אוועקגעגנב'עט מיין מצוה. איז אזוי, אויב די ווארט איז אז דו גייסט אויף יעדע ברכה individually איז דא צען זהובים, דארפסטו מיך צאלן פערציג זהובים. אויב ס'גייט אויף די מצוה, מצוה ברכת המזון איז איין מצוה, און ממילא דארפסטו געבן צען זהובים. די גמרא אי אמרת שכר מצוה אחת היא, איז שכר מצוה אחת היא, ואי אמרת שכר ברכה הויין ארבעים. מאי? תא שמע. דאמר ליה מינא, ס'איז געווען א מין. וואס איז א מין? א מין איז אפיקורס, א Christian. ס'איז געווען א מין וואס האט געזאגט פאר רבי, רבינו הקדוש. so דער מין פלעגט דרייען רבי א קאפ. האט אים געזאגט אזוי, מי שיצר הרים לא ברא רוח, שטייט אין די פסוק אזוי. so די גמרא האט נישט גע quote ט די פסוק, שטייט יוצר הרים ברא רוח. יא, יוצר הרים ברא רוח ומגיד לאדם מה שיחו, עושה שחר איבה ודרך באמצע הארץ, השם אלהי צבאות שמו. so וואס וויל דער Christian דא אויפטון? ער וויל טענה'ן אז ס'דא א Trinity. ער וויל טענה'ן ס'נישטא איין גאט. ס'דא אזוי. ס'דא, ס'דא אזוי. ס'דא יוצר הרים, ס'דא בורא רוח. ס'איז צוויי אנדערע געטער. צוויי אנדערע components אין גאט א component. איז מי שיוצר מי שיוצר הרים לא ברא רוח, מי שברא רוח לא יוצר הרים. דכתיב כי הנה יוצר הרים ובורא רוח. אמר ליה שוטה. ער האט געוואלט זאגן אז אז ס'איז דא א חסרון אין די unity פון די אייבערשטער. הכוונה איז דא מקום פאר plurality. דאס איז א central Christian thesis. אז ס'איז דא א plurality אין די אייבערשטער'ס מציאות. איז אויב אזוי איז זאגט אים רבי, שוטה, שביל לספר תקרא, השם צבאות שמו, שטייט השם צבאות שמו. אמר ליה, נקוט לי זימנא תלתא יומי ומהדרינן לך, געב מיך דריי טעג, איך וועל צוריק קומען מיט א תשובה. מהדרינן לך תיובתא. נו, יתיב רבי תלת תעניתא, זעסט רבי האט זייער מורא געהאט פון אים. ווייל רבי האט געוואוסט אז יענער טויג, גראדע איך האב א תירוץ פאר יענעם. איך וואלט געזאגט ווען איך בין יענעם, אז דאס מיינט השם צבאות שמו איז ממש די Trinity, ס'איז דריי, השם צבאות שמו. anyway, אבער. רבי רבי האט בכלל, ניין, איך זאג ווען איך וואלט געווען די Christian וואלט איך עס געענטפערט. על כל פנים, אבער רבי האט זייער מורא געהאט פון יענעם, ווייל יענער איז געווען א, זעט זיך אויס ער האט גוט געקענט לערנען, א דריי קאפ איז ער זיכער געווען, איז רבי געזעצן אין תענית דריי טעג. כי הוה קא בעי מיברא, ווען רבי האט געהאלטן ביים אויספאסטן נאך די דריי טעג, אמרי ליה מינא קאי בבא. אז די די ס'איז דא א ס'איז דא א די דעם אפיקורס איז ביים טיר. נו אמר ויתנו בבריתי ראש אז עס איז א פסוק אין תהלים ויתנו בבריתי ראש ולצמא ישקוני חומץ אז ווען איך וויל עסן גיבט מען מיך poison צו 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 טרינקן און יא poison צו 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 עסן. אמר ליה ניין רבי מבשר טובות אני לך לא מצא תשובה אויביך. דיין שונא האט נישט געטראפן קיין תשובה, ונפל מן הגג ומת, און ער האט committed suicide, און ממילא איז עס גע'פועל'ט. נו, אמר לו, זעט זיך אויס רבי האט רבי האט appreciated אז ער האט געקומען זאגן אזא געוואלדיגע בשורה אז דער גרויסע, דעם גרויסן אפיקורס וואס פלעגט אים דרייען א קאפ איז געשטארבן. איז אמר לו, רצונך שתסעוד אצלי, ווילסט רבי האט אים invited צו עסן ביי אים? האט ער געזאגט יא, פיין. אמר לו הן, זעט רבי געווען א גרויסע מכניס אורח, זעט רבי האט געוואלט מכניס זיין ר' פנחס בן יאיר, און אויך דעם, זעסט די גאנצע spectrum, פון ר' פנחס בן יאיר ביז א מין, האט רבי רבי זיך הכנסת אורחים, anyway, אמר לו רצונך שתסעוד אצלי אמר לו הן, לאחר שאכלו ושתו אמר לו כוס של ברכה אתה שותה או ארבעים זהובים אתה נוטל, יעצט די דרך ארץ איז אז בעל הבית בוצע און אורח מברך, איז אויב אזוי, ס'איז אביסל funny, רבי זאל מכבד זיין מיטן בענטשן א מין. Okay. מכבד געווען צו טרינקען כוס של ברכה? וואס איז די כיבוד אין דאס? ניין, איך מיין ער האט אים מכבד געווען מיטן בענטשן. פיין, איך מיין אז רבי האט געהאלטן אז מיט דעם וואס ער האט דאס האט ער תשובה געטון, יעצט רבי האט נישט, איך ווייס נישט, ניין, אז מיט דעם וואס ער איז געקומען זאגן, אפשר רבי האט געהאלטן אז אז מען קען אים שוין יא מכבד זיין מיטן בענטשן, אבער רבי האט נישט געוואלט ער זאל בענטשן, נאר I guess מצד דרך ארץ רבי האט אים געדארפט לאזן בענטשן, ווייל ווייל אורח מברך. יעצט רבי רבי האט, I don't know, זעסט וואס איך זעה דא איז אז רבי האט געהאלטן קען זיין ער האט תשובה געטון, אבער היות ער איז נישט געווען זיכער האט ער געקענט באשטיין ער זאל עס נישט אננעמען. I don't know, אזוי דאס איז דעתי נוטה. ער האט געזען יענער איז געשטארבן, ער איז געקומען עסן ביי רבי, און דעמאלטס איז ער זען באלד אין גמרא, עס איז משמע אביסל אזוי. איז למעשה וואס האט יענער געזאגט? רבי האט אים מסכים געווען צו געבן א געוואלד מיט געלט. אמר לו, ניין, כוס של ברכה נישט שותה. איך וויל ענדערש כוס של ברכה. פשט איז, ער האלט נישט ביים פארקויפן די מצוה. יצא בת קול ואמרה כוס של ברכה שווה ארבעים זהובים. נו, עס איז ווערט שווה ארבעים זהובים. אמר רבי יצחק עדיין ישנה לאותו משפחה בין גדולי רומי וכונס משפחת בית ליאנוס. ס'איז דא א חשוב'ע משפחה וואס הייסט משפחת בית ליאנוס, פון דעם מענטש וואס האט געטרינקן כוס של ברכה ביי רבי אינדערהיים. so זעסט אז למעשה האט עס אים געברענגט א ריזיגע ברכה. די פערציג זיבן וואלט שוין לאנג אויסגעגאנגען ביי דעמאלטס. און די דורות האט אים די כוס של ברכה און משמש געווען רבי, מסתם איז ער געווארן א בעל תשובה, איז דאס. פיין. על כל פנים וואס זעהט מען פון דא? אז אז כוס של ברכה איז פערציג איז אויב גייט עס אויף די ברכה נישט אויף די מצוה. פיין. כיסוי ונתגלה. אמר רב, איז אויב איינער האט מכסה געווען און ס'האט זיך אויפגעדעקט איז ער נישט מחיוב צו מאכן נאכאמאל כיסוי הדם. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, מאי שנא בשבת אבידה דאמר מר השב אפילו מאה פעמים. השבת אבידה איז דו האסט דו האסט צוריק געברענגט הונדערט מאל און ס'איז נאכאמאל פארלוירן געווארן איז too bad. הונדערט מאל זאלסטו עס גיין טון נאכאמאל. פארוואס? ווייל ווילאנג ס'איז אין א פארלוירענע state ביסטו מחיוב אין א מצוה. איז אויב אזוי ווילאנג דאס איז אין א אויפגעדעקטע state ביסטו מחיוב אין עס צוריק צוצודעקן. אמר ליה התם לא כסיל מיעוטא הכא כסיל מיעוטא וכיסהו. וכיסהו מיינט כאילו איינמאל דו דעקסט עס צו האסטו געטון דיינס, אה, יואלי. קיינער ווייסט נישט וועלכע יואלי. אבער וואס איז די חילוק? ס'איז די יואלי וואס קומט און זיצט קעגן איבער און איז focused די יואלי איז יא איז למעשה דא שטייט א מיעוט וכיסהו איז איינמאל דו האסט עס צוגעדעקט האסטו מקיים געווען די מצוה אבער ביי השבת אבידה דארט שטייט נישט אזא מיעוט און וועגן דעם דארף מען דא again איז ביי השבת אבידה אויב ס'ווערט צוגע אויב ס'ווערט פארלוירן דארפסטו כסדר עס צוריק ברענגען כיסוי הדם איינמאל דו האסט צוגעדעקט וכיסהו האסטו יוצא געווען כסהו יריח. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן לא שנו אלא שחזר ונתגלה. אה, דאס איז זייער א זייער א וויכטיגע caveat, ס'איז נישט קיין caveat, בעצם ער לערנט די משנה, ער נעמט עס ארויס לכאורה פון די וועג ווי אונז האבן עס געלערנט, אונז האבן עס געלערנט יא ווי אין די הוה אמינא, כאילו פאר די וואס געלערנט רבי יוחנן. again אין די משנה איז געשטאנען כסהו הרוח חייב לכסות, אויב די ווינט דעקט צו די דם ביסטו נאך אלץ מחיוב, זאגט רבי יוחנן ס'איז נישט אמת, רבי יוחנן זאגט אזוי, אויב די ווינט דעקט צו די, אויב די ווינט ברענגט זאמד און ס'דעקט צו די בלוט, ביסטו פטור. אבער אויב יעצט איז געקומען א צווייטע ווינט און האט צוריק אויפגעדעקט, דעמאלטס ביסטו חייב, ווייל דו האסט, היות דו האסט נאך קיינמאל נישט מקיים געווען די מצוה פון כיסוי הדם. again, ווען ס'איז אין א צוגעדעקטע state, צוגעדעקטע בלוט קענסטו נישט צודעקן, ממילא האסטו נישט די מצוה פון כיסוי הדם. אבער לאמיר, ס'איז זייער, ס'איז זייער, ס'איז זייער וויכטיג און ס'איז זייער לומדיש אויכעט. ס'גייט אריין אין ריזיגע סוגיות דא. אבער על כל פנים, לאמיר, לאמיר דא מאכן צוויי, צוויי slides. Exhibit A איז א איד האט געמאכט די מצוה פון כיסוי הדם. ברוך השם כיסוי הדם איז צוגעדעקט. קומען די ווינט אוועקגעבלאזן. וואס איז די הלכה? דארף ער נאכאמאל צודעקן אדער נישט? ניין. איי, די בלוט איז געווען צוגעדעקט שוין? וועגן דעם דארף ער נישט. ווייל כ'האב שוין מקיים געווען די מצוה. Beautiful. יעצט exhibit B איז, די ווינט האט עס צוגעדעקט. בין איך יעצט מחיוב? ניין. ניין. ווייטער נישט. איך בין נישט מחיוב. יעצט די ווינט האט עס געבלאזן און אויפגעדעקט, יעצט ביסטו מחיוב. ס'איז זייער אינטערעסאנט. ווייל אין ביידע cases איז געווען א state אינצווישן וואו ס'איז געווען צוגעדעקט און איך בין געווען פטור. נאר whereas אין ווען איך האב קיינמאל נישט געהאט מקיים געווען די מצוה בין איך בין איך חייב. ווייל דו האסט דאך קיינמאל נישט געווען מקיים כיסוי הדם, איי די בלוט איז שוין געווען צוגעדעקט, איי די בלוט איז געווען אין א state און אין א מצב וואס ער איז פטור פון כיסוי הדם, נישט קיין נפקא מינה, די גברא, דו האסט נאך קיינמאל נישט מקיים געווען די מצוה פון כיסוי הדם, און ממילא יעצט ווען די בלוט איז אויפגעדעקט האסטו עס נאך קיינמאל נישט מקיים געווען די מצוה פון כיסוי הדם. די תורה זאגט וכסו, האסטו עס צוגעדעקט? ניין! איז דא דא אפענע בלוט וואס דו האסט נישט מקיים געווען וכסו. די אנדערע בלוט וואס איז אפן האסטו מקיים געווען וכסוהו, וכסוהו, איינמאל finished, יוצא געווען. זאגט די גמרא, אמר רבי חנא אמר רבי יוחנן, לא שנו אז חייב לכסות אויב אויב חזר ונתגלה, אויב כיסהו יריח, דאס איז נאר שחזר ונתגלה, אבל לא חזר ונתגלה פטור מלכסות. פרעגט די גמרא וחזר ונתגלה מאי הוה אידחי ליה, איינמאל ס'איז געווען צוגעדעקט איז שוין פטור פון די מצוה, איז אויב אזוי finished, יעצט איז עס האסט עס אויפגעדעקט אזוי ווי אזוי ווי אין אנדערע case, אזוי ווי דו האסט עס צוגעדעקט, זאגט די גמרא ניין, אמר רב פפא זאת אומרת אין דיחוי אצל מצוות, א מצוה אפילו ביי קדשים האט מען געזען אזא א קאנצעפט אז א בהמה וואס איז at any state נישט ראוי צו זיין א קרבן, איז אפילו נאכדעם גייט ער graduate ן יענע state, און יעצט וועט ער שוין נאכאמאל זיין ראוי צו זיין א קרבן, איז איז דא א דיחוי. פשט איז איינמאל איז rejected איז ער rejected, מען נעמט שוין נישט צוריק אריין אין ישיבה א בחור וואס מען האט rejected. Right? אזוי איז ביי קדשים. חוץ אויב די טאטע האט געלט. די טאטע האט געלט איז א צווייטע מעשה, איז ער קיינמאל נישט עכט rejected געווארן. אבער דאס איז נאר געווען א bargain צו באקומען געלט. אבער איינער וואס איז געווארן rejected, יא, ביי קדשים איז דא א כלל אז ס'איז דא א דיחוי. יא, פיין. איז יעצט איז דא א דיחוי. ביי מצוה איז נישט דא קיין דיחוי. ווייל דא די בלוט איז געווען א state אינצווישן וואס ער איז נישט געווען ראוי פאר כיסוי הדם. און אויב איך וואלט געזאגט יש דיחוי במצוות, איז נעכטן איז ער געווען rejected פון כיסוי הדם, איז היינט אפילו ער געווארן אויפגעבלאזן און ער איז יא ראוי פאר כיסוי הדם איז that's it, ער איז שוין אויסגעשלאסן פון ישיבה. זאגט די גמרא אמר רב פפא זאת אומרת אין דיחוי אצל מצוות. און ביי מצוות ארבעט נישט אזוי, א מצוה אפילו עס איז געווען אין א מצב ווי איך האב נישט געקענט מקיים זיין די מצוה נעכטן, אבער אויב היינט איז געווארן eligible פאר די מצוה קען איך יעצט מקיים זיין די מצוה. פרעגט די גמרא מאי שנא מדתניא השוחט ונבלע דם בקרקע חייב לכסות, זאגט די גמרא לכאורה אז אז ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט אז איינער וואס האט גע'שחט'ן און די בלוט איז איינגעזאפט געווארן אין דער ערד, so לכאורה דאס איז ממש א case וואס ס'איז נתכסה געווארן מעצמו, וואס רבי יוחנן זאגט אז אין אזא case בין איך פטור פון כיסוי הדם, דא שטייט איך בין חייב כיסוי הדם, איך דארף צודעקן די ערד, וואס הייסט דארפסט צודעקן די ערד, לכאורה איז עס צוגעדעקט, די בלוט איז צוגעדעקט, זאגט די גמרא אין הכי נמי, דארט רעדט מען כשרישומו ניכר, דארט רעדט מען ווען מ'זעט א stain און מ'זעט בלוט אויף די ערד, יעצט רוב פון די בלוט איז טאקע אין די קרקע, אבער די top layer האט איז רויט, דאס דארפסטו צודעקן, דאס דארפסטו מקיים זיין די מצוה, אבער אויב אין רישומו ניכר איז ביסטו פטור פון כיסוי הדם. זאגט די הייליגע משנה דם שנתערב במים, דאס איז א סוגיא וואס מ'האט געזען באריכות אין זבחים, און מ'וועט גיין וועגן דעם אביסעלע שנעלער. מ'גייט נישט יאגן, מ'וועט גיין אביסל שנעלער. דם שנתערב במים, so, ס'איז דא דא וואסער, און די דם וואס איך האב יעצט גע'שחט'ן דעם chicken איז אין די וואסער. איז אזוי, בין איך מחיוב צוצודעקן די וואסער? ווענדט זיך, ס'ווענדט זיך ווי רויט די וואסער איז. אם יש בו מראית דם, אויב ס'האט א tinge, ס'זעט אויס אויב ס'איז געווארן רויט, און מ'קען זען די דם, so meaning אויב די דם האט אן עפעקט אויף די וואסער, יא, איז חייב לכסות, דעמאלטס האט עס א דין פון דם און איז מחיוב צוצודעקן די וואסער. נתערב ביין, וואס איז עס איז געווארן אויסגעמישט אין וויין, יעצט וויין איז רויט, יעצט יעצט קענסטו שוין נישט זאגן צו עס האט א מראה מראה דם, איז רואים אותו כאילו הוא מים, איז ווען, פשט איז אזוי, אויב דו האסט פינף gallons וואסער, און דו האסט אביסל בלוט, איז האט נישט קיין מראה דם, און אויב האסטו פינף gallons וויין, איז רואים אותו כאילו הוא מים, ווען ער וואלט ווען געווען וואסער וואלט געווען א מראה דם? ניין, איז אויב אזוי פטור, otherwise יא. Okay, נתערב בדם בהמה, אויב ס'איז אויסגעמישט געווארן מיט א דם בהמה, וואס א בהמה איז נישט מחיוב אין כיסוי הדם, או בדם החיה, אדער אין די בלוט פון א לעבעדיגע חיה, וואס איז אויך נישט מחיוב אין כיסוי הדם, רואים אותו כאילו הן מים, איז ווייטער, מ'זעט יעדע זאך כאילו הן מים, און ביי מים איז די כלל, אם יש בו מראית דם חייב בכיסוי, אויב נישט נישט. רבי יהודה אומר, אין דם מבטל דם. אין דם מבטל דם. און ממילא, אפילו אויב ס'איז דא זייער א minimal amount פון דם בהמה, פשט איז אזוי, ביי וואסער און ביי יין, רואים אותו כאילו הן מים, אבער ווען ס'קומט צו דם בהמה, אויב דם בהמה איז נישט מבטל דם די דם, און אויב אזוי אפילו דו האסט 30 gallons פון דם בהמה, און איין ounce פון דם חיה, די הלכה איז נישט דם החיה, דם חיה, דם החיה מיינט א לעבעדיגע חיה, דם חיה מיינט כ'האב יעצט גע'שחט'ן א הערש, און איך האב איין ounce בלוט, okay לאמיר זאגן א pigeon, א pigeon האט ווייניגער בלוט, so לאמיר זאגן דו האסט גע'שחט'ן א pigeon אין א vat פון דם בהמה, און די הלכה איז אזוי, לויט די תנא קמא, רואים אותו כאילו הן מים איז אין די דם בהמה נישט מחיוב אין כיסוי הדם, לויט רבי יהודה איז אין דם מבטל דם, מין במינו לא בטל, און ממילא. גייט יא זיין מחיוב כיסוי דם. דם הניתז, דם וואס האט ארויסגעשפריצט, so איך האב געמאכט כיסוי הדם דא, דא איז רוב פון די בלוט, למעשה עס האט געשפריצט אזוי squirt בלוט, ווייל דו האסט דאך דא אסאך power, so ס'האט געשפריצט 5 פיס אוועק, דערנאך איז איך דארף גיין מאכן כיסוי הדם אויף יענע בלוט, די בלוט אויף די מעסער דארף איך אויך מאכן כיסוי הדם. די factories מאכן כיסוי הדם אויף די chickens? סתם איינמאל סוף טאג, איך ווייס. איז אמר רבי יהודה אימתי, בזמן שאין שם אלא הוא, דם אלא הוא. ווען בין איך מחיוב צו מאכן כיסוי הדם אויף די דם פון די בלוט, אויף די דם פון די מעסער, און די דם וואס האט געשפריצט, דאס איז נאר אויב דאס איז די איינציגסטע בלוט, אבער יש שם דם שלו פטור מלכסות. אבער אויב ביסטו מקיים געווען די מצוות כיסוי הדם אויף די majority פון די בלוט, דעמאלטס דארפסטו נישט נאכגיין יעדע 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 ביסעלע בלוט. תנן התם מזבחים. ווען מען רעדט דארט פון שפריצן בלוט פון א קרבן, so דא רעדט מען כ'האב גע'שחט'ן א בהמה, און די בלוט איז די בלוט איז אויסגעמישט מיט וואסער. יעצט וויפיל בלוט וואסער ratio קען איך נאך legitimately זאגן אז דא האלט איך בלוט פון א קרבן? ווייל again, שפריצן בלוט פון א קרבן איז the most important component פון א קרבן. אלעס ווענדט זיך אין שפריצן די בלוט. מער פון any אנדערע part. יא, דאס איז די מתיר. ס'מתיר די דם, ס'מאכט די כפרה, אלעס, אלעס איז די שפריצן די בלוט. נישט די משיכה? ס'איז נישט דא גארנישט, אלעס שפריצן די בלוט. איז יעצט אזוי. איז האבן מיר דא די זעלבע שאלה, וואס הייסט בלוט? תנן התם, דם שנתערב במים. אם יש בו מראית דם, אויב זעט אויס ווי בלוט, כשר. איז עס כשר. נתערב ביין, רואים אותו כאילו הן מים. נתערב בדם בהמה ובדם החיה, רואים אותו כאילו הן מים. רבי יהודה אומר, אין דם מבטל דם. so, identical משנה. און דא די כלל איז ווייטער די זעלבע זאך. ווען איז דם דם? ווען איז וואסער דם? ווען איז וויין דם? ווען איז בהמה דם בהמה איז חולין דם? רואים אותו כאילו הן מים. אויב ס'איז מים און ס'וואלט געהאט א מראית דם, האט עס א דין פון דם און דו קענסט שפריצן אויף די מזבח. אויב נישט, איז עס נישט קיין דם, איז עס מים, איז עס יין, איז עס דם בהמה, איז עס גארנישט. רבי יהודה, רבי יהודה דינגט זיך אין איין פרט. ער זאגט ווען מ'רעדט פון נתערב דם קרבן בדם חולין, איז אפילו עס איז one to a thousand, און נאך אלץ די כלל אין דם מבטל דם, און ממילא קענסטו עס אייביג שפריצן אויף די מזבח, ווייל ס'ווערט נישט בטל. אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, לא שנו ביי דארט ביי די קרבן, לא שנו אלא שנפלו מים לתוך דם. אויב, ווען זאג איך אז אויב ס'האט א מראית דם האט עס א דין דם, דאס זאג איך אויב איך האב א מזרק, יא איך האב דעם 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 מזרק, דא פאלט, דא דא בלוט, דא דא א ounce פון בלוט, און דא איז אריינגעגאסן געווארן א gallon א gallon וואסער, איז יעצט האב איך א שאלה, וואס אויב פארקערט? וואס איז אויב איך האב א gallon וואסער, עס איז אריינגעפאלן א ounce בלוט, די הלכה איז אפילו עס האט א מראית דם, האט נישט קיין דין דם, פארוואס? ווייל איך זאג קמא קמא בטל, איך זאג אזוי, ווען די ערשטע טראפ האט אריינגעטראפעצט, איז ער געווארן בטל, די צווייטע איז געווארן בטל, די דריטע איז געווארן בטל, איז אפילו eventually האט ער באקומען א מראית דם, היות יעדע איינס, יעדע איינס when he joined איז ער בטל געווארן, איז דעמאלטס finished, איז דעמאלטס קענסטו אים שוין נישט קענסטו אים שוין נישט נוצן יעצט, ווייל ער איז שוין בטל געווארן, און ממילא איז אויב איז again, ווען במה דברים אמורים די גאנצע משנה, אז אויב עפעס האט א מראית דם, אדער אויב עפעס רואים אותו כאילו הן מים און דעמאלטס האט ער געהאט א מראית דם האט א דין דם, דאס איז נאר אויב די וואסער איז אריינגעפאלן אין די דם, אבער אויב די דם איז אריינגעפאלן אין די וואסער, דעמאלטס זאג איך עס בטל און מען קען עס קיינמאל נישט נוצן. לא שנו אלא שנפלו מים לתוך דם, אבל נפל דם לתוך מים ראשון ראשון בטל. אמר רב פפא, לענין כיסוי אינו כן. דאס איז נאר ביי קרבנות. אבער לענין כיסוי אינו כן, אין דיחוי אצל מצוות. אה. ווייטער רב פפא לשיטתו, אז אפילו עס איז געווען דם, ס'איז ממש א beautiful צושטעל צו די סוגיא וואס מ'האט געהאט פריער, אפילו עס איז געווען דם, וואס א מינוט צוריק, again, דאס איז די contrast וואס איך האב ממש פריער געזאגט, אז ס'איז דא א contrast צווישן קדשים, וואס דארט איינמאל דו ביסט rejected, שטויס איך דיך ארויס פון ישיבה, דו קענסט צוריק אריינקומען, און וועגן דעם אלע בלוט וואס איז שוין בטל געווארן פריער אין די וואסער, זאג איך יעצט קען איך אים שוין נישט נוצן, פארוואס? ווייל קמא קמא בטל, קענסט אים שוין נישט נוצן, און אפילו יעצט האט עס א מראית דם, too bad, די אלע prior דם'ס איז שוין rejected איז דיחוי געווארן, יש דיחוי אצל קדשים. מה שאין כן ביי כיסוי הדם איז אין דיחוי אצל מצוות, און ממילא די אלע דם וואס איז פריער rejected געווארן ברענגט מען אים יעצט צוריק אריין, און מען זאגט okay יעצט די totality פון די וואסער האט א מראה דם, מיט צוזאמען גענוצט מיט אלע בחורים וואס מען האט שוין פריער ארויסגעווארפן, איז יעצט מען מקיים די מצוה פון כיסוי הדם, ווייל אין דיחוי אצל מצוות. Beautiful. אמר רב יהודה אמר שמואל, כל מראה אדמימית, אה, א כלל אין הלכות דם. כל מראה אדמימית, יעדע זאך וואס זעט אויס רויט, meaning, ווען ס'איז אויסגעמישט דם מיט עפעס אנדערש, איז אויב ס'זעט אויס רויט, אויב ס'זעט אויס ווי דם, איז א מכפרין, מ'קען נישט שפריצן אויף די מזבח, again אין די אופן ווי ס'איז, אז ס'איז אריינגעפאלן די וואסער אין די דם, אבער ס'מכפר, ס'מכשיר, ס'האט א דין פון דם, איז א מכשיר, און אונז ווייסן מיר אז כדי עפעס זאל, כדי א עפל זאל זיין מקבל טומאה, דארף עס אנרירן א liquid, וועלכע liquid? יד שוחט דם, יד שוחט דם, איינער וואס זיי איז דם, איז דם, איז אויב דו האסט וואסער וואס איז אויסגעמישט מיט דם, האט עס נאך אלץ א דין פון דם, כדי מכשיר צו זיין, די גמרא פרעגט באלד די basic שאלה, און דאס איז ממה נפשך איז מכשיר צו איז וואסער איז מכשיר צו איז דם איז מכשיר, וואס איז א נפקא מינה? Anyway, דאס גייט די גמרא באלד זאגן. אבער על כל פנים, ס'האט א דין דם, אויב ס'איז רויט האט עס א דין דם, בנוגע מכפרין, בנוגע מכשירין, און וחייבין בכיסוי. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט די גרויסע באמבאסטישע statement, מאי קא משמע לן? מכפרין תנינא, דאס איז די משנה אונז וואך וואס מ'האט פריער געזען. חייבין בכיסוי תנינא, דאס איז די משנה וואס מ'האט געזען דא. זאגט די גמרא על כרחך, איז מכשירין נצרכא ליה. זאגט די גמרא מכשירין נמי, איך פארשטיי נישט וואס דו האסט אויפגעטון דא. אי דם מכשירין מכשירי מאי אכשירי מכשירי? גמרא לא צריכא, שתמדו במי גשמים. זייער אינטערעסאנט. ס'איז געשען איז אזוי, מי גשמים איז אראפגעפאלן פון הימל. יעצט מי גשמים האבן נישט קיין דין פון וואסער, נאר נאר ווען איך decide ניחא ליה. איז לאמיר זאגן ער האט נישט גע decide ט צו ניחא ליה. So איך האב דא דם. עס איז געווען א storm, די storm איז תמדו. יא meaning די so נישט, I'm sorry. איך האב א bottle פון מי גשמים, right? אדער לאמיר זאגן ס'האט גערעגנט אינדערויסן, so ס'איז געבליבן א bucket אינדערויסן, און יעצט איך האב דא בלוט, און איך נעם דעם bucket איך גיס עס דא אריין, so די bucket איז קיינמאל נישט געווארן מוכשר, ווייל כ'האב קיינמאל נישט געוויזן אז עס איז ניחא ליה, און יעצט האב איך עס אויסגעמישט, זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, מיט דעם action אליין וואס דו האסט עס אויסגעמישט איז געווארן ניחא ליה, און מילא די רגע וואס עס איז געווארן ניחא ליה איז געווארן וואסער, אויב ס'איז געווארן וואסער איז עס ממה נפשך מכשיר, צו ס'איז מכשיר אלס מים, צו מכשיר אלס דם איז א נפקא מינה. זאגט גמרא okay, לאמיר טוישן די מעשה. איך האב געהאט דם אין א bucket, יעצט איז געווען א storm ס'האט גערעגנט, אה, און יעצט האט מיין זון אריינגעווארפן א עפל אין די bucket וואס האט א משהו דם און טאנס פון מי גשמים, אבער ס'זעט אויס רויט, איז אזוי, די וואסער האב איך קיינמאל נישט געוויזן אז ס'איז ניחא ליה, און ממילא אלס דין מים, די מי גשמים האט נאכנישט קיין דין מים, ווייל שתמדו מאליהם. יעצט, און אויף דעם איז די הלכה beautiful, שתמדו מי גשמים, זאגט מי גשמים נמי כיוון דשכיב בריה מחשביני, מרא דאתרא צריכא שנתמדו עליהם. פיין. רב אסי מנהרביל אומר, בצלילתא דדמא. ווער לאזט דיך דא זיין? בצלילתא דדמא, די טרייבער איז אנגעקומען, האט נישט קיין בין הזמנים אין די טרייבער. די נישט קיין בין הזמן? So וואס מיינט בצלילתא דדמא? So דם, דם, איז איז דא דם, נאכדעם איז דא fluid וואס קומט צוזאמען מיט דם, דאס איז כאילו די מים פון די דם. So יענץ איז נישט מכשיר בפני עצמו, ווייל ס'איז נישט דם, איז אויך נישט מים פארשטייט זיך. So פון דעם רעדט מען. אויב די דם איז diluted אין די צלילתא דדמא, איז דעמאלטס איז אזוי, אם יש בה מראה אדמימית איז עס מכשיר, פיין, דאס איז די statement וואס מ'האט פריער יא. און by the way מ'רעדט שוין פון די צלילתא דדמא, רבי ירמי' בן ליפתא אומר אינו כרת היא, אינו כרת, אז דאס האט יא א דין פון דם, בנוגע אויב איינער עסט עס, איז איז האט א דין פון עסן דם. גמרא והוא דאיכא כזית, פארשטייט זיך אויב ס'איז דא א כזית. אה, זאגט רשי דם גמור. מי דם גמור? איינער גייט אויב אזוי, אויב אזוי כ'פארשטיי נישט, כ'פארשטיי נישט וואס דו זאגסט יעצט אויב אזוי. כ'פארשטיי נישט וואס דו זאגסט יעצט. וואס? יא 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 יא. תנא, מטמא באוהל. והוא דאיכא רביעית, again. איז אויב אזוי וואס, כ'פארשטיי נישט. אויב דו דארפסט א רביעית און א כזית אן דעם האט ער דיך גארנישט אויפגעטון. איז דאס וואס די גמרא וויל אפשר זאגן? פארשטיי נישט. okay, so מיר געווארן stuck all the way ביי די end פון די דף. נישט געפערליך, so פון דא קען מען אנהייבן מארגן. אה, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, תוס' העלפט אונז ארויס דא, קען מיך זען. איין מינוט, קשיא, און דאף פי שכולו דם, למחייב כרת עד דאיכא כזית דם גמור, ולמטמא לא דם גמור. פונקט פארקערט, פונקט פארקערט, פונקט פארקערט, פונקט פארקערט, פונקט פארקערט, פונקט פארקערט. די גמרא וויל דיך זאגן אז אז ס'איז נישט גענוג צלילתא דדמא צו זיין מחיוב כרת בפני עצמו. אינו חייב כרת ביז ס'איז דא א רביעית דם, ביז ס'איז דא א כזית דם. אינו חייב, אינו מטמא באוהל, פארקערט. אין אנדערע ווערטער די גמרא וויל דיך זאגן אז ס'האט נישט קיין דין פון דם. פונקט פארקערט. meaning, אן כרת איז ווי די כזית, מטמא באוהל, זאגט די גמרא ווי די רביעית. פארקערט, די גמרא וויל דיך basically זאגן אז ס'האט א דין פון מים, ס'האט נישט קיין דין פון דם. פונקט פארקערט. און וועגן דעם טאקע איז קען מען זאגן אז דאס הייסט דאס איז די מים וואס זענען זרם. און ביי מכשירין אויך. מכשירין אבער דארף איז דארף מען נישט קיין כזית, דארף נישט קיין רביעית, דארף מען מראות דם. מראות פון עכטע דם. ושלום.